Minatsy ny fahefanany de davy tena aminareo matoa tonga aty de noho ny fitiavako anareo. Za io tany ivelany de miteny dôly ny olona hoe monsieur le président ho faty ihany ianao fa aza miverina antsony fa aty ianao no mijerevany Kristo izy za hoe tsy amelany vahoaka irery ary zay ny mbola tongavako eto am'izao tsika miteny zao. Tsy amelanareo irery na de ny olona rehetra misy manaratsy na de betsaka ny manenjika sy ny manaratsy zao fitondran zao manaratsy ny tenako ary tsy mampaninina anazy zany fa za moa iza moa za Jesosy ary jerevo ny fanenjehana nahazo azy ka za fotsiny niany de nibaiko ana de niasa ho atao anareo ary zany tena anareo fa ho jerevako ary ho amboarina tanteraka ny fomba fitantanana ny firenena. Raha misy zavatra tsy nety ny jerevako anareo de ho jerevako hoe ahoana ny anarenana zany zavatra rehetrarehetra zany mba hijerevana akaiky anareo rehetrarehetra. Andriamatoa Filo, anao mametra lettre de démission. Mametra pialana anao mialano Andriamatoa Filo satria vis-à-vis raha jiaby zavatra rehetra io mandala Madagasikara hitantsika. Fa tegna hoe fa leo empaka anao marigny ny vahoaka malagasy. Empaka fitondragnanao leo ny fitondranganao ny vahoaka malagasy. Na andeha agniraka na ikarama ireo miaramila polisy gendarme io anao Andriamatoa Filo andeha isambotra na andeha itifitra ny vahoaka malagasy. Io fa tsy avotro. Tiany avitra mioko anao tsotra anao mametra lettre de démission miala anao koa andeha idongy toerana io andeha ibody amin'ny toerana anao io tsy hiala irésiste vao meka mahay tsy ilamigny mahay itombo fo zavatra jiaby mandalo. Ny solution koa tianao ilamigny ny vahoaka malagasy koa tianao tsy ho isy maty tsy ho isy maratriky ny vahoaka malagasy anao miala mametra pialana anao manaova lettre de démission satria efa leo anao empaka anao ny vahoaka malagasy iray manontolo misaotra. Le ataontsika hoe discours nataon'ny présidentsika za zegny ampatsoragna volanako ty kivy za zegny am'le contenu ny rano coran zaveko aminareo ny makivy mampakivy za agnaty firenenatsika efa mandevy efa maro olo maty mahampy zay ny raha niambesako tamin'ny rano coran iny zegny hoe ry vahoaka malagasy voalohany akendriky miaccepte izy ny échec nany humilité zegny anao zegny kofa misy raha zegny nampagnantenainao tagnatin'ny fotoagna maromaro ro vahoaka brony tsy haiko natadidiny monsieur le président anao baka tia mampagnantena olo raha loatra zegny tegna itako aretigninao vonalohany trop zegny fampagnantenana ataonao de tsy arakaraka ny raha koragninao sy ampagnantenanao zegny ny raha misy ary raha tsy diso zaho anao ny tsy hoe vosambany tondra firenenantsika io ka noho izy zegny ro vahoaka bro zegny ro fa nadignina razala tegna be fotoagna ny ambesandreo zegny tsika hoe anao zao volany après 100 jours na alananao zegny ro nihetsiky fa amantognony maromaro zegny ro niaritra ka raha tokony ataonao tamin'ny koragnanao vonalohany zegny hoe le fanehoanao humilité kendriky zany hoe volagna tokony vonalohany nalambaranao hoe zao hoe ry vahoaka malagasy hitako tsapako regniko ny maharary anareo ary fonako aminareo eto fa nagnano échec za tamin'igny raha humble zegny anao hoe magneky fa hoe za agnisany voalohany responsable agnatin'ny raha satria politique zay nentiko tsy tanteraka tamin'ny fampanantenana jiaby nataoko taminareo zegny sympathie zegny anaran'zay tsy zegny fa anao zegny mbola mitsiakaraka olo fo ataonao problème agnatin'le izy nefa zegny anao jamais anao tsy agnatin'le responsabilité zegny jamais zegny tsy boka aminao le faute zegny fa boka amin'olo fo selon le fagnazavanao le raha igny avy eo zegny
raha tokotro nikoragnao tagnatin'ny raha ito momba kendriky zegny regny olo maratra olo maty regny. Monsieur le Président anao ny voalohany responsable ny resaka foloanin-dambahoaka zay matonga le raha mikofa 26 juin na raha marabe regny anao magnano revue ro militaire bro mandala anao mizaha ro jiaby ro magnano topo saly aminao drapeau tsika io fagnao mijotso kofa devanao satria zegny magneky ny maramila ny mpitandro filaminana fa anao ny lehibe ary zegny ny izy amin'ny constitution tsika anao tokony raha volainao tamin'ny vahoaka ny rassurenao le vahoaka hoe matoa nisy maramila na gendarme na zay nagnamia ordre mitifitra mamono regny président satro ny inona fa anao tsy au courant zegny satro de satro na au pire la seconde kira be anao mikaiky ro ino izy ty ministre de la défense nao na ministre de sécurité intérieure anao sy ny karazany ba azovina agnano ordre io fa tsy boka taminaka izy sy ny karazany sy ny karazany io tokony napitikinao voanalohany fa tsy ministre ny hoe nino angovo sy ny namany parce que anao mitady bouc émissaire ambaranao fa zegny ny attente ny vahoaka amizao monsieur le président ny vahoaka amizao fa midépasse zegny monsieur le président problème ani enjagna be ny raha misy amizao tsy haiko ny analysenao agnatin'le raha tsy haiko karakory ataonao mianalyser les situations amizao io réponsenao agnatin'le raha mivolagna anao ny mpanohitry mivolagna anao ny ministre ny angovo igny fa tsara nazonao resaka ny entony tena mampalahelo mampitomagny olo andraika Diego monsieur le président tsy haiko nahitanao ny vidéo igny karakory ataonao atsika samy mananjanaka hoe mahita razagna ny zandry igny andesigny mitety tanàna adoko devant ny région Diana dimanche monsieur le président zany volagna io olo nagnanitra io rahalahy io tam dimanche teo une semaine amin'ny amare président zo razagna devant io ko za tam place nao tout de suite miabrogé ko aby regny tout de suite monsieur le président zay mahatonga zany volagna azovy loatra ma olo miconseiller nao io karakory loatra le raha ka ankehitriny monsieur le président agnatin'le raha volagninao koa manahiragna be ny raha volagninao monsieur le président satria zao anao zegny tegna karaha hoe olo mifototra olo regny le fomba fagnanaovanao izy anao ny volagna fa iro moteur sy ny namanao nefa déjà tamatavy tao président tamatavy Antananarivo raha ohatra ka tsy maintsy andesika Antananarivo raha io tsy haiko itsinareo zany zegny io amin'ny 350-400 km iny magnelanelagna io tanàna io agnatin'ny 2 ans ve atsika tsy capable mitondra raha io raha ohatra ka andesika Antananarivo amin'ny question de 400 km raha ohatra anao ny président karaha mivolagna amin'olo hoe misy olo zao io matin'ny mosary ty giaka ambony tragno misy tragno zegny io ro zegny amin'ny agnaty lakoro nefa agnatin'ny tragno ao feno varimasaka feno rano feno rabe anao amin'ilay vola anareo matin'ny mosary koa zala rano igny koa ny agnatin'ny tragno ao tsy hoe renan'ro maty mosary fa anao mivola efa presque 2 ans io tao fa anareo tsy nanokatra varavarana anjaranao zay magnanokatra varavarana za eto monsieur le président zegny ty volagna raha tsotra ny mety aminano za tsy pour avolagniko ty satria manjary zegny atsika za dratsy fa amin'ny la situation telle qu'elle se présente telle qu'elle est en ce moment vahoaka président amin'ny analyseko ro fa tsy miambigny zegny ro miambigny départnao ro ke raha tokony ataonao efa nisy olobe ray aman-dreny nagnano karaha nataonao io koa tamin'izy empêché ohatra zay président Zafalbert izy sy rabe ny empêché ny assemblée izy nyvalidé na HCC ok nampodiny tamin'ny vahoaka tagny le fahefagna ok ary fa hiala zaho hiala zay agnano fifidianana andray mandeha tsy koa mbola tianareo za mipody tokotro zegny donc ny fahendregna président zegny ny fahendregna agnabo tokony anagnanao zao io regniko raha jiaby mivolaninareo igny regny zegny sy namany sy namany ka zao agnanaovantsika izy noho za mbola matoko tegna za tiany vahoaka agnano fifidianana madio atsika ampodiko aminareo ndray mandeha izy fa amizay fotoagna zegny dia anareo mipody misafidy ndraiky mety aminareo mijanogno raha jiaby io
fa izy zalahy le za manko zegny afa tsy mara ambesiko aminao ny tena mary fa mba hoe ny eritreretiko hoe à la hauteur an'le fonction zegny anao par rapport am'le discours nao moaly c'est pire quoi sitrany volako anao zegny mahatonga za hoe ndraikindraiky sitrany tsy mikoragny olo maty olo zalahy ndremba hoe farafaharatsy anao miapporte hoe bon sy namany non zalahy revahoaka malagasy ampodiko nakaty tsy agnatin'ny korontagna atsika hitany soa azoka ataony mitaky ary takia raha taketsika satria zo zegny zo le socle ny fiainana zegny anareo tsy mangataka hoe raha maventy niny fa mangataka rano igiagna velon-tegnanareo tsara sécurité mandalo c'est la base zegny raha angatanareo donc droit nareo complet magnano zegny fa agnatin'ny filamina fa reto olo mandrobadrobadra reto olo magnararoatra mpangalatra reto zay agnatin'ny vahoaka koa misy zegny voalohany regny tokony identifietsika samborigny regny aterigna amin'ny mpagnano manam-pahefagna satria regny no mandroboka le hetsika ataotsika avy eo anareo manam-pahefagna ajanona violence amizay zalahy baso tsy azoko zegny anareo cadrer resaka sécurité n'olo magnano manifestation basse vous êtes armés avec des armes lourdes karaha andeha hagnano la guerre tsy azoko anie tsy regny zegny j'arrive pas à comprendre nianatra tamin'ny école militaire za ta Brest mba nanagna notion madinidiniky momby raha zay na tsy be fa tsy mazava aminaka hoe olo andeha latra sy namany maramila ato bakato andraiky arme lourde be karaha zegny fangany tafin'olo ity Madagasikara ty sy namany ka solution aminany io président solution aminany io ampodana vahoaka fahefana anao misortira grand agnatin'izay tena tagna zegny discours tokony ambesagna aminao zao hoe ok ary hitako raha jiaby mipoka eran'ny tanàna jiaby sy ny namany fa maro ny maty sy ny karazany noho izany noho ny fatokisako tegnanaka fa za mbola mety tianareo vahoaka averiko aminareo ny fahefana dia alaminany zay raha tokony alamigny dia mipody magnano fifidianana izy koa mbola tiandreo nao dia mba io mba anao justifier le légitimité nareo hoe edy zay nefa nampodinay taminareo le fahefana anareo mbola mipody mifidy za fa zay agnatin'ny fahadiovana sy ny namana sy ny karazana fa vu ny raha jiaby moi j'y crois même pas ary pire amin'io andalo anao koa miola miinsiste pire amin'io satria olo izy io fa romotro io le mahatonga ny président matetiky volagnina aminao zay tandrema anao mahita olo maro devant io leranao magna fitsidiam-partany fitsidiagna faritry anao mahita olo mitsangana tianao endreto ro io ane inifegna ny karamegna ro itsangana io anao amindray trompe diso anao fahitavanao olo maro sambaranao tiandreo anao no nisy voana mandeha ny kahiero ny taterigny ara zo olo mpagnano zegny le ro olo pisolelaka anao zegny tsy mety agnambarandreo raha mary jusque bokabarinao nomaly mbola vanty fo raha mety nikoragninao taminao ta dia magnano vologna nikoragna raha karaha igny anao dia igny zegny tandrignesanao arenao nefa zegny le tension le pony le vahoaka agny amin'ny ambany tanàna sy ny namana igny tsy manonga aminao agny le feo igny azovy mitotro tatitry diso aminao ro olo jiaby nitenitindre anao ro olo jiaby minus ty manonganao magnano hoe aloha fo président sy ny namany zo mikilaty anao nefa bakritike jiaby jiaby milefa tsy sita aloha amindray zao sahirana kenaka zegny fahendregna aminany io aza miambigny elanao ampodiana fahefagna dia amin'iny zegny mitsatra io resaka violence io tegna zegny fa io koa mbola mitohiraka non on va pas s'en sortir zalahy voilà ke zegny izy ke tsaratsara amintsika jiaby dia veloma madinidiniky velome